Makaitampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak na ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Kaya tiyo, ti out of town na lang. Anyat ko nam, Janay. Ay nawaw, salsalod sudak no kayat yu ka diti agbakasyon. Ijay mo. Ag-beach tayo mat Sa dino ti kayat yu apapanantayaw. Iso pa ikit di agastos da ita. Awan budget tayo para iti kakastabanag. Jay isa ang tayo kit di ano iso. Adda budget tayo nanang, da kayo ki di mo. Pangalaam ko maiti budget mo. Kamanula ang mati susweldon nila kay mo. Adda ti 13 month pinananang, sa bali man ng bonus na. Gapot adda bonus kan 13 man pinila kay mo. Gastos ka mo nga gastos. Saan adakas no kaya tayo mati ag-enjoy nanang? Ngumjay kumamot ka ba ilan yung agastusan na anak ko? Saan kat nga over the budget? Ay basta, agbakasyon tayo. Agbiro kak iti hotel a pagturugan tayo. Jay social a hotel tapno mayat. Di bali at agsweldo manan nila kay ko. Masukatan to manan. Anya di ko na may tayon, Janet? Agbakasyon tayo kada nanang lakay. Awan pagdanagan nyo, tada na ibuko a pagturugan tayo. Ay nawaw, ijay? Ijay laon yun. Hotel ti pagturugan tayo no kwa. Ay nawaw, gastos manunday ita, bakit? Di bali ata paskwamot. Ure Paskwa, masapol nga agtipid tayo lata. Ngamin, awan kwarta tayo. Isungarod nga agtrabaho ka tapno ada gastusan tayo. Saan aga po ta ada 13 month pay? Kan bonus ko kat gastusam amin, bakit? Ay, nalpasan. Naibuk ko ti 2 kwarto. Nabayadak matlaangan. Iso ang masapul ang matuloy tayo. Anya kalakit di mo tan, bakit? Masapul ang mapan tayo. Tapno saan asayang ti imbayad ko. Ijay tayo nga agsilibrar iti Paskwa. Tapno sosyal mat at Paskwa tayo itaatawan. Imbagam kaday kada kasinsin mo, Maya, nga umay na diti balay. Tatang, na-text ko matanida. Nasaya at mat nga raw no kasta. Da Andres ngay nga ta. Ni kumarim Janet. Imbita umot ida, Simple lang ti Paskwa diti balay. Ngam tinapatag kat adu tayo ngagsasangaw. Kat no nag-out of town damari dyan tatang. Aya, Social ti Paskwa dagi jay. Tanag-hotel kan nag-beach da. lukas ta. Adagayang budget da. Adda ka no 13 month pay kan bonus ni Andres tatang. Gusto atap no mapadasan damay. Saan matkit di adakas ni gastos? Tinapatag kat adda budget. Ay nawaw, ay, makapakitod ka mo Andres. Apay ka dito ta yun. Kung naklakit day no asino ti tao di ti paraangan yaw. Si kamot gayam. Da kayo kit di mo tata. Urela nakintod kayo nakakita kanyak. Konak man no nag-out of town kayaw. Uwan tata, imunakla ang nagawid tada trabaho kinton bigat. Okay, kumusta nga iti outing yaw? Mayat mayat, iso na lang ta gastos mayat. Laijay lang. Magatangmat ngamin amin ni Jay. Kan nanginat ti hotel na nagturugan may. Nagbiro kay kumay tinalaklaka tapno saan kaya nagastusan. Ni bakit kung tumot tata? Ipilit na ti kayat na. Ure ibagak nagtipid kami. Sana dumngag na Jay. Ay, boslon matgayam no kasta. Nakunayon tata. Kaslagak akop da tao iti kwarta iti kasnyangar aramiden na. Agpicture taman mo't nanang. Ay nawaw, jak kayat Janet.
Iya dayo man ta kamera kanya. Tapno ada ipus ko iti Facebook nanang. Ay, nakababain ka dagiti kalugaran tayo. Ang mga no panunutan da pasikat da tao. Anya ko mati nakababain, kat da tayo mati naggastos. Ay, agim pakikakit din, taagawid tamuteng. Ne, saan ang mabalin nanang? Idi pa'y may sanga aldaw ang nagawid nila kay Mau. Wen ata ada trabaho na dayjay. Sayang mati binayadak no agawid tayo. Adda pa'y may sangal daw tayo nanang. No di mo kaya ti agawid, umuna aklatan. Amo yung nga raw ti pagluganan niyaw. Ang mga numapukaw kayo. Good morning, Mari Rodelia. Kastamad kan ka, Mare. Oh, kumusta nga iti Pasko ayo, Mare? Siyempre, nag-enjoy da tao, Mare. Nag-hotel kami pa, iso adakkel mat ati pinayadan may. Agasam manday ta, Mare. Saan adakas ti ag-enjoy, Mare? Di mo nakita ti impos ko iti Facebook aya. Saan pa'y, Mare? Ay, iso mo lagayam ah. No siyak ti sika, i-stok nak tapno makita, Mare. Ha? No kasta ti aramidem, kasla nakipasyal ka laangan na ay jay no kwa, Mare. Ah? Ay, inuwan no da kami nga awan budget na. Solve kami, uray ladawan lang. Ibagam ngamin ken lakay mo ata ipasyar na kamet, uray maminsan laeng. Awan budget mi, Mare. No talaga kayat mo, ibirok mo, Mare. O na yan na siya kumarim. Suruan na kamutay nga garami di tidakas. Di kay madanagan, tatang. Tasaan ko nga aramidan ti ibagbagana. Amok anarigat ti trabaho nila kay ko iti construction. Kitjak kayat asayangan ti kwarta nagrigregatan na. Rombeng laeng Punaw, asa na dakas ti aging jaoy. Ang amno ti gastos kit over the budget ay daytan ti dakas. Pudno lang unay, tatang. Naimbag kan Mari Janet kapermanente ti trabaho nila kay na. Uray minimum ti sweldo. Ay wan mas lamang ngam si ka. Amok day tatang. Iso nga rod nga agtip-tip ita. Amo ko nanang. Amo ko no anya ti i-order tayo para inton baro atawan. Aday ta ka man ako nakaon. Kitaan nyo dagiti aladawan nanang. Ay nawaw, madlaw ang ina dagita amakan. Tapno espesyal mati baro atawan tayo nanang. Dakal ti gastos yo iti Paskwa. Numabalin kat jaylat takuman simple amakan ti iluto tayo inton baro atawan. Tapno saan kayo nga aggastos iti dakkel. Ay, day tati saan amabalin kanyak nanang. Ay nawaw, panunutom at tibanog nila kay mo, anak ko. Baro atawan day jay nanang. Alangan mo't asimple ti sagana tayo. Kasano tayo amabindisyonan no kas jay laeng. Ay, jakamukan ka. Nagadulakit din nga amaw. Di mo panunutan nga addalat ta ti paggastusan nyo kalpasan ti Paskwa ken baro atawan. Day talaang tigatangam, Mare. Wan, Mare. Anyang iti iluto yo inton baro atawon, Mare. Saan kaming agluto, Mare? Nukas na, agtipid kayo, Mare. Ay nawaw, saan, Mare? Asino tinang ibaga nga agtipid kami? Ha? Saan kami nga agluto, taada in-order ko ang makan, Mare. Ay, kasta. Una, tapno saan kami amarigatan nga agluto. Gastos samot no ma-order amin, Mare. Kasta talaga, Mare. Package ti in-order ko. Ngam at least, saan kami mat amabannog. Day talaangan mangan ti maaramid. No kayat yo, umay kaylatan ijibalay, Mare. Uray saan kayo nga agluto. Ay nawaw, dahil lang ti ginatang mo bakit? Wan lakay, apay ka day. Ayan nga ti makarunay. Ayun, nalipatak nga imbaga kang ka. Ada ti package nga in-order ko lakay. Anya? Tapno saan tayo nga agluto. Day talaangan mangan ti aramidan tayo. Ay, siya kung ti madanagan, bakit? Ay nawaw, anya launay ti pagdanagam aya. Ang mga numaybus ti kwarta tayo, kat awanin magastaw kalpasan ti baro atawan. Maminsan laang mat iti makatawan lakay. Unang manunga aldaw manan ti urayan, sakbay ng agsweldoak. Saan lang matapaskwa kan baro atawan ti paggastusan tayo? Inton Enero, adumanan ti mabayadan bakit? Ayan nga, iti ginatang mo ang mailota o Rodelia.
Abas to lang ti ginatang ko, tatang. Ay nawaw, kunak man agluto tayo iti pansit, makarunay, kan fried chicken. Kumaa, ngamti ko na ni Mari Janet kat makibaro atawin tayo iti ayanda. Anya, Isumot tinang ibaga, tatang. ay nakababay mo't ano mapantayo pa ilaang ijay. Mabalin mo't agluto tayo, oray simple laang. Pagustuhan tayo lang ang ti kumarek, tapno awan maibaga na, tatang. Adupay mo't makan ijay, Mare. Sige lang, Mare, nabsog kami pa. Diyo kayat ni makaraman iti naimas amakan ay, Mare. Nakababain mo't ano ibusan mi, Mare. Ni Tata Jun ngay gayam, jak matan makita. Imunan anagawid, Mare. Ay nawaw, apay ngay. Di saan na amaraman ang tidaduma amakan. Saanin Sayang mo. Kas di talaga day, Mare. Mabain ngamin. Anya ko matipagbainan na kat siyak matinagawis, Mare. Di balin, Mare. Tinapatag kat adda naramanan na. Apay na dyan anang. Ay, nawaw. Ti Anya Andres. Anyat aramida ni Janet iti sirok ti mangga. Ay, day tatijak amaw. Kalkalpas lang ti Pasko kan baro atawan ngam kastamatan. Kaslaad tanad agsa na parikot na. Wano, naibusan ti sweldo, ngayon padurin ko kan kuwana. Nalabi ta kasta anak ko. No agsweldo ka manan, di mo ipadulin amin kan kuana. Tani, tila adda paggasgastusan na no makaigam iti kwarta. No, da maibaga kat di namot pagan kaslabak nang mat. Kanayon kumot abagbagaan, ngam talaga laeng nga awan ipangag na. No, naibus ti kwarta ngayon padulin ko kan kuwana, ay, awanan Anya nga, ti pagbayad na ka nagitirumbang nga bayadan na. Dahil laan, ti pamigat tayo, bakit? Wan, apay ka day. Apay atuyo laan. Day tangarod ti imanayan ti kwarta. Anya, Kaano nga agsweldo kayo? Naibusin ti kwarta nga imparulin mo kanya. kung nagtupay ka, Dakkel ti nagastos idi Paskwa ken baro atawon. kasano nga rodan ngayon nagiti hulugan nagamit tayo. Anya kalakit dimot. Isu nga ron nga salsaludsudak no kaano nga agsweldo kayo tapno ammaw. Awan pa'y kalkalpas lang ti baro atawan. Masapol nga aguray manon ay ti manong aldang. Anya nga ron ti ibayad ko no agsingirda. Diyak amugan ka Malpas ti baro tawan, tattao na kamulang lang, makabulan na badit. May sangal daw na gastusan, kastoy ti Pilipino, barayo boy no aggasto, makatawan nga agpungrot, may sangal daw milyonaryo. Ay, agulimag ka man si ka, Andres. Itaypay nga agkankanta ka dita. Handa ka di parikot, apay napudot ti ulom. Agpudno ka man. Siya ka diti paspasagidan. Apay, napasagidan ka. Ay nawaw, saan man asyak ti pangar-aramidam iti kasta? No saan mo nga aramid, awan ga po na ang mapasagidan ka. Anya? Alan, ituloy mo kit di tararamidam. Di mo pa kibyangan ti panagkanta. Apayan, Janet. Bigbigat ang napudot ti ulom. Kasano mo nga minanang? Makaparurod ti manugang yo. Ay, nawaw. Anya ti inaramid ni Andres, aya. Di yung mangagtakanta na aya nanang. Apay ti kandana. Asla siyak ti patpatamaan na. Napasagidan ka kaday. Hay, makarangrang nanang. Isaw lang nga isaw ti kankanta na. Maasar ka. Ngamen, kasjay mo ti aramid mo. May saka mo't abarayuboy. Anya? No saan aparakan ka? Awan makagapo tapno maasar ka kan kwa na. Ngam nukit kita kat kasla apektado ka launay. Hay, jakam mo nanang. Ay, may salaang ti kayat asawon day tabalasang ko. Guilty ka, iso nga apektado ka launay. Kasla nadagsan ti parikot mo, Mare Janet. Ay, huwan nga rod, Mare. Apay mat, Mare. Awan nga rodin pagbayad ko iti hulugan aref kan washing machine mi, Mare. Anya? Awanan ata na igastos kumot tanti sweldo nila kay ko idi paswakan baro atawan, Mare. Apay nga gastos mo amin, Mare. Day tangaro ti bidot ko.
Makisarita ka kadagiti nakautangam ibagam abayadam to. Istrikto daw mo nga rod, Mare. Ay, day talaang amare. Narigat ti makisarita no istrikto da. Masapul nga agbayad ka. Asino di imawag, anak ko? Ni Madam Cecil, nanang. Iso tinangalaan nyo iti hulugan aref kan washing machine. Saan ka, day? Iso nga agpaysuan, nanang. Awa mo nga rodon maibayad ko kang kwana. Imbagak nga orayan na nga agsweldo manan nila kay ko. Ngam di namot kayat. No apay ngamin, adi mo in reserva ti ibayad mo kankwana, anak ko. Dayta nga rod, nanang. Nailawan mo't anay gastos. At dabasit anabate, ngam kurang mo day chay. Pagadalam dayta. Saan adakas ti agin, Choy? Ngam adda ko malimitasyon. Nang runa pa'y no ammom nga ado ti paggastusam. Anya ngay nga rod, kat nalpas mo't nanang. Nalpasan. Ngam sapay la kumatagbalin nga adal dayta kan ka, anak ko. Tapno saanen a maulit ti kastoy apasama. Ay, nawaw! Saan adakas ti agenjoy? Nang runa no adamat okasyon. Iso na laang tanapat pataglata kumati kunada a limitasyon. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adungdungan. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaamo nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite. Awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabalimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Agrubata kon bakit? Ay nawaw, agkapay-kapay mo't kaririing mulaang. Agkapiyak tulangan ninton madamdama. Masapak amang pakan kadagiti tilapia tarakan ko. Tagpasada kita. Kabailam ka day, ti agpasada. Kabailak bakit? Sayang ba? Sigurado nga ado ti pasahero ita. Taagawi dun dagiti bisita. Sige, addakan ka day ta. Ngam no di mo kabailan, di mo ipilit. At damot kwarta nga ipaw-paw iti anak ta. Kabailak pa'y bakit? Sigakit di mo. Mala, agrubat ka nga ruda no agpasada ka inton madamdama. Agluto kan to iti pamigat Wen, oray di mo ibaga, talagang agluto At to yung tikat-gatangam na nais ka. Agyamanak, Jocelyn, naimbaglaang nga da pamigat may kanitatam Amario. Aywan, nasapaan nagpaabagatan ni Tata Mario. Mapan na pa kanundag iti tilapia tarakan na. Agasam man day jay nana, nasapa launay mo. Agpasada ka ngamin ita, balasang ko. Aywan, mayat ti agpasada ita. Ado ti pasahero nana. Dayta ti kunana itay. Isupay mo't Isupay nga igatang yu iti masapsapul yo. Aguray kabi pa'y iti mano alawas. Saan pa'y ngamin amabalin amailako dagiti tilapia na. At least, adaur urayan yo. Nasayaat, takas ta tinapanunot ni Tata Mario nana. Saan akas iti daduma aparentes, apagbalin da a retirement fund dagiti anak da. Agarubuata kon bakit? Nakita nga to tinakapila pasahero itay kahit. Mala, agawid ka inton alas 12 Di mo man liwayan nun, narigat ti agsakit. Wen, At dain nalam adanong mo. ayun, nalipatak nagpaisaw. Makitam da ita. Anya nga iti inumam ijay. Nalipatak nga ron bakit? Mala orayan nakbi ita mga laak iti danong mo.
Saan mabalin nga awan balon mo adanom, nang runa pa'y ka napudot ti panawon. Okay, bakit? Agawaam Kunak man magpasintro ka ita, Feli. Kumaang, adda ka numot trabaho mikin ni Mari di na ita. Masapul asumra kami. Ay nawo, kasano nga ro tilakad mo kuma? Diyak nga rod ang mula kay. Masapol ang maipasamday jay. Tanabayagan na daw dawatin da jay papeles. Amangan numabalin asikapay lang timang itulod. Ay nawo, apay asyak tibaon mo. Win atawan samot ti aramidem. Awan No awan trabaho, mapan ka. Isupay day di agastusin ta. Pangalaam kumangay iti 3,000. Pagpanunutak pa man bakit? Ni, saan ang mabalin ti kas lakay? Sayang day jay no saan ang mailakad ko naktumot. Amangan no awan ti maawat ta. Nala, unay. Mapanak intun madamdama. Nagsapa kay matgayam, Tata Mario. Una, tato ti pasahero ita. Iso pa'y mat ti mapasadak. Siya kung tilugan nyo, Tata. Ay, day tati siya na mabalin, Anton. Ay, nawaw. Apay asa na mabalin? Makipila ka, Kita ang atidog ti pila na kita aglugan. Kalon to makadano na kijasintungan, nagpilak pa lang. Ang mga no inton sumaruno pa'y atawan. Atidog ti pila kat agdardarasak, Tata. Pasensya kan baro. Ngam saan ka nga ilugan. Masapul nga agpila ka. Iti kasta, kat awan maibaga dagiti padam a pasahero. Anya, palawan kan. Siya kung ti sumarunong agkarga. Tay kunak itayan, agpila ka. Tapno awan maibaga ti padam a pasahero. Grabe kayo, mate. Agdardarasak kunak lang aruden. Di yu pa'y kahit ti mangilugan kanyak, mate. Unay kayo! Ay nawaw, inayadam mo't ati mangirikap itiri daw. Mabusurak launay ti dajalakay. Ay nawaw, asino manin alakay ti dakdakamatam si ka Anton. Dayjay Amario Apay, anya ti inaramid ni Tata Mario kan ka. Di na kahit nga ilugan iti tricycle na. Amangan mo't no saan ka ngamin ang nagpila. At idug ka no ti pila itay alas 12 ka. Oo, amo naman ngagdardarasak. Tinapatid akit nakalugan ka latta. Aduma ngamin ti pasaheros ita. Wana ang nagurayak pa lang iti manong nga oras sakbay ang nakalugan ak. Ay nalakay, maawatam kuma. Saan ang mabalin nga ilugan na kano saan ka nagpila? Sigurado nga iso ti reklamo dagiti padam a pasaheros no kas na ti aramiden na. Basta, kagurak launay da alakay. Agdam tula altaw na dayjay kunak tumay. Ay nagsardang ka man Anton. Inuubing mo ti kasta ang kapanunutang. At dala kong makarne, Jocelyn na kong. Karne ti baboy laang, Tata. 2 kilo man na kong. Bayadak mo't lang ti utang ko dito isturmaw. Dakkel samot ti napasadaam, Tata. Adamot basait. Usto tapno adamot gastusan nyo kinanais ka. Putno launay takunam. Narigat ti mangnamnama iti kwartang ipaw iti anak may. Bilibak kada kayo, takas ti kapanunutan niyo, Tata. Saan akas iti daduma dita? Una, tanapigsapay mo't na tao. Kabailakpay mo't nagtrabaho. Nagasat launay dagiti anak yu kun nanais ka, Tata. Araramidak lang tamok amay parbang. Kasimot ngamin dagiti anak ko. No isuda tinamnamaan. Kat mabambanog tamay. Ayun gayam, at titibayad ko. Agyaman naklaunay, Tata. Adamanan igatang ko iti lakok. Agyaman akmay, ta pinautangan na kiday. Sapay lako ma, ta saan ka amauma kada kami kininanam iska. At ginatan ko akar ni bakit. Agasam manday talakay. 2 kilo ti ginatan ko. Ipritom ti may sa kilo. Tapno adda may sagpaw iti natengno kwa. Awan samot ten nabati akwartam. Inggatang mun samot iti karni tinapasadaam. At damot kit di basay ta nabate bakit? Awan pagdanagam. Okay, nukas tati kunam. Di agpasada ka manan inton bigat. Depende, no adu ti pasaheros. Day talaang agpaisaw. Agteksto ka no ni Pari Landaw, no adu ti pasaheros inton bigat. Narigat mo't no pasada, kit awan mo't laang pasaheros bakit? Wana, siguradwom pa'y tapno saan asayang tibannog mo. Naimbag arabi Mari Jocelyn. Adala ko maabangos.
Adda mano akilo tigatanga marifele. Sanga kilo laang, mare. Agtugaw ka pa'y tamang isuputak mare. Okay. Ado ti pasahero si itaan niya, mare. Wen mare, uray idi kalman at idug kano ti pila. Agawid nga minan dagiti bisita ita. Napudot to pa'y ti ulo ti daduma mare. Ay na, mare. Uray nila kay ko idi kalman. Impanalpaak na ti ridaw idi nagawid. Ay nawaw, apay kanumot ngay mare. Tasaan nga inlugan ni Tata Mario. Ni, itian niya aga po. Masapol ang masurot ti pila, mare. No ilugan na nila kay ko kat saan mat ang nagpila, sigurado nga dagrire. Ay wen day tanga agpay so ti parikot. Ang mga no ti driver pa'y ti pagpupudutan da. Naku nampay, mare. Narigat ti agbalin a driver no daduma. At dadagi ti pasahero ang natangkin ti ulo na. Sa anak pa'y ngagpasada bakit? Ni Delphine man ang tagpasada, tada aramidag. Anyat aramidam lakay. Mabalinan ang mailako ti tilapia at arakin ko bakit? Sigurado ka. Wan, isursur to, tay supay manan. Kasi ka Agluto kay ti pangaldawan ta, agpaabagatan akpay. Itugot mo titimbangan. Saanan bakit? Ikilok tulatan di ti balay. Mano akilo ti ilakom Depende. Kasaritak to nga rod ti gayem ko. No kayat na di i-wholesale tay latan kadakwada. Saanan bakit? Ang mga nubaratan daw, no saan ka? Ang mga nuutangan dan tumanayin. Saklatan ti mangilakaw. Kabailakmay. Pampanunutik laang ti paglaka am lakay. Ang umadakan ka dayta Umay ka man lakwan, Jocelyn na kong. Anya tala ko yo, Tata Mario. Fresh at tilapia na kong. Mano ti may sa kilo ngay. 120 lang. Ay nawaw, nalakamot tata. 150 ti may sa kilo di sentro. Saan pa'y a fresh day jay? Tapno maibos adagos Saan kayo nga malugi, tata? Saan matkit day? Manu akilo tigatang maya. 2 kilo man nga rod, tata. Ay na, agyaman aklaunay na kong. Naksayan mo't lang tilakok. Mano kilo ta nabati, tata? At dapay 8 na batay. No adati saan amagatang, iyagyulatan dito'y store ta ilakok no adamayat agumatang. Anya tala ko yo, Tata Mario. Fresh at tilapia, Fele. Nagapon na, Tata. Iti fish pan ko, ija bagatan. Sigurado nga rod a fresh data, no tarakin nyo, Tata. Ay, word. Fresh at talaga. Kita. Ikanak nga rod iti 2 kilo, Tata. Ay na. Agyaman aklaunay na kong. Awan anyaman na, Tata. Ay, manungaminan ti may sa kilo. 120. Ala, mabiit lang nga rod taalaag ti pagbayad ko, Tata. Urayin naklabiit. Nangalami ti tilapia, bakit? Lako ni Tata Mario. Ay nawang. Ang mga no istak da ita. Saan, lakay? Kita akit talaga a fresh. Nagapo ka no iti fish pan na iji abagatan. Ay Wen. Ay, wan, ibaon ka pa'y man iji store. Apay manan. Naibus mat gaya man ti sinigang. Agluto ako maiti sinigang at tilapia. Muto di may gatang. Agawa di ka manin ngamin dumagas iti ayan ti kumparen. Sa dino tinagapwam si ka Anton? Di talaang, bakit? Ay nawaw, sa dino adi talaang. Apay akas ta tiisam mo, ha? Awan, may. Mayat lang ti isam ko ta naragsaka. Ay nawaw, saan amabalin ang naragsak ka nga awan gap-gapo na? Oo, nangibagamot. Na, sumumpat pa'y lang amin. Inna ko niti silita. Kahit kunta ginana. At dansamot kalukwan nga inaramid mo, Kalukwan mo da sa asawom. Awan inaramid ko akalukwanan niya. Alaan nyo man daytoy nanais ka? Anya dayta balasan ko. Bayad ti tilapyang inyeg ni Tata Mario idinapalabas nga aldaw. No kasta, nagatangan. Wen, nagatangan No adapay nabati iti fish pan na. Ibagayo tamang yegmanan nana. Uray sa nga 10 kilo laeng. Ay wen, ado kanupay tinabate.
Manghigman nga ron iti 10 a kilo, ta ilakok dito istor ko, nana. Kaanaw? Basta itulod na lata dito'y, nana. Sige, ibagaktukan ko na, basang. Nagawid ka mo adagos, lakay. Wala, tawan mo ti tilapia bakit? Ay, nawaw. Kasano nga awan? Sinabidungan dalakit di dayjay. Anyat ko nam. Sinabidungan da dagiti tarakin ko at tilapia bakit? Anya? Sino nga'y mo tinangaramid iti kasta? Day tatidyak mo. Amangan mo't no adda nakaapam dita ka bimalos. Sino kumangay? Awan mo't amok akaapak bakit? Panunutam anay baglakay. Nasken ang maikan iti leksyon no asino man tinangaramid iti kasta. Iti anya aga po sinabidungam ti tilapia ni Tata Mario, ha? Sika, Anton? Sinabidungan. Ne. Awan amok dita. Ay sos, di ka man agindidiam mo. Adda nakakita iti inaramid mo. Anya? Nakita na ka ni pare dino. Kaano ka no? Idi Sabado. Kung nagtupay ka, adda manin kalukwan nga inaramid mo. Iso amayat ti isam mo, idi nagawid ka. Mala, ibaga akong dipod no. Siyak tinang sabidong ititilapya at tarakan nila kay Mario. Takayat ko ti makabalas. Naragsak ka nga rod, iti kasjay nga inaramid mo. Siyempre nakabalas ak mutlangan itinaramid na kanya. Agsarita kayo kano inton Sabado, ijay barangay hall. Anya? Ni Kapitan tinangibaga kanya, kat saan amabalin, adi ka mapan. Anyat nagsasaritaan nyo iji barangay hall, tata. Masapul bayadan ni Anton dagiti tilapia sinabidungan na. Sayang mo't. Un nga rod, imbes nga dailakok, awanan ta sinabidungan na mutay. Manuti bayadan na ngay. Bayadan na at ibalor ti tilapia sinabidungan na nakong. Naimbag ano mabayadan na adagos, tata. Un nga rod, at damot kid din ni Kapitan. Barang agbutang kan kapitan, tata. No apay ngamin sinabidungan na Aging gagayam ita, kat nasakit tinakam na idisaan ko nga inlugan iti. Manuabulan ng tinapalabas, tata. Namupay man iti dayja tao. Di mo't makawaawat to na duma. Ang tinapatig kanya kita, kat agbayad. Tapno saan mo't amasayang tibannog ko Nasalaw ko ni Kapitan di tadalan itay. Anya kumaita no nasalaw mo. Ay nawaw, agsingsingiran Agsingsingir. Jay bayad ti tilapia ni Tata Mario asinabidungam. Agbayad ka kano takasapulan dati kwarta. Bakit taumpay mo't kwarta? Ay kat parikot mo matunday ta Makitangdan ka ngamin Mabalin asikapay lang timang bayad. Sika tinangaramid iti parikot mo. Iso makaamu ka matan amang sulbar. May saka darasudos. Di ka pa'y makauawat. Anya nga ita? Nadusa ka di na oras. Ay, nawaw! Di ka agbalin adarasudos. Sakbay nga aramidam ti may sa abanag, panunutan pa'y anaimbag no nasaya at matlaang ti ibunga na. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti may sa apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adungdungan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaamo nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite. Awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Ay na, naimbaglaangan ta nasalaw ka dito'y dalan, Marinile.
Saanan ang masapul ang mapanak iji balayaw? Adda masapul mo kanyak, mare. Nakitak ti paluwagan nga impus mo. Ikanak manmat iti islat ko, mare. Saan basta-basta dayjay apaluwagan, mare? Dakkel ti hulog ijay. Amangan no di mo kabailan abayadan, mare. Ay nawaw, amukmat ti agbayad, mare. Kan maysa, amangan no day ta apaluwagan ti pangrugyan ti dita pagkinaawatan. Alamot tan mare. Kaasyan nak. Talaga akasapulak launay ti kwarta ita, mare. Di ka madanagan. Ta ikarigatak abayadan, mare. O sige, ngam saan nga islat number 1 ti ited ko kan ka, ah? Okay laang, mare. Uray islat number 4, wenno number 5. Okay laang kanyak, mare. Basta saan alas islat, ah. Adaak, mare. Good morning. Ay nawaw, nakasapsapa kamot nga imay, mare mimi. Kumusta, Jerry Liz ko iti palwagan tayo, mare? Awan pa'y mare, ada pa'y may sa maururay. Ang mga numabalin abak apang paylaang, mare. Di mo ka di mauray ti release mo, mare? Saan, mare? Kasapulak ti kwarta, asap. As soon as possible kumamare. Mana, agtugaw ka pa'y nga ro, taala ag ti kwartam. Bakapak pa'y laang nga ro, ti kurang na. Ay na, agyaman aklaunay amare. Agdamat laangan kwartak. Angam di mo liplipatan ti hulog mo, ah. Masapul nga on time, tapno marilisan adagos dagiti sumarsarunukan ka. Wun, mare. Siyak ti makaamaw. Mana, agkapay-kapay nga ro, mare. Pangururayam kanya. Nakita ti bluebells ngayon tid mo kin Mimay. Apay day jay, tatang. Imutang ni Mimiking ka? Kwarta na day jay. Sweldo na iti paluwagan mi. Aya, Wun, saan ko kumanga ikan iti islat? Tama nga no isunto ti pagapaan mi nga gayong. ngem? Ngam na asya na kwa na, takasapulan na kano ti kwarta, tatang. Nimbag, ano ang bayad mo day tagay imaw? Ikarigatak ko na naman. Narigat nga tatag pautang ita panawan. Nagatulakit dara sundan no pa nagsisingiran. Ay kat adamot tin akin ni Mari Mimi, no dadaulan na ti panagtalag ko kwa na. Karnit baka. Ilutom, taisot pangaldawan ta, Fabian. Nay, nangalamot iti karnay bakay. Pangalaak kumangay. Isungarod asal sa ludsudag. Siyempre, ginatang ko. Nangalamot iting gatang mo. Nangina nga ti karnit baka. Awanan ti ado asaludsod. Agluto ka kiding. Amangan mo't no nagtao day ti kalukwan. Sana amang mangan iti makan ang nagtao di ti kalukwan ko naktumay. Nagadulakit di nga amumon. Di ka madanagan, ta masigurado kasaan ang nagtaod iti kalukwan ti karne a makitkitam. Siguradum lang. Tanog sakit ti tiyan ko. Amuon. Saan nga road? Apay adagulit ka. Kahit ko ti makasigurado bakit. Amangan no inton madamdam at agsakit ti tiyan ko. Ni Marinili mo, daychay. Ay nawaw, naranaak pay laang mat dito'y paradaan. Aging sisilpo naklatan, barang di nak makita. Kunak tupay ka. Si kadayta, Mari Mimi. Ha? Tihulog mo iti paluwagan tayo ngay, Mara. Nalipatam sa amutan. Ayun anya. Apay dayjay, nalipatak mo nga agpayson, mare. Ited mo nga rudin ita, taag sweldo mo't ni number 6. Awan pag-back up kon, Mare. No, okay laang kan ka. Isin ko iti Gcash mo, mare. Mabalin mo't nga ited mo ita, Mare. Awan cash unhan ko ita. Ngam ada karga ti Gcash ko, mare. Isin kunto kang katihulog ko. Taano nga rod ama isand mo? Amangan no pagurayon na kiti awan, ha? Si kaki di mo, mare. Isin ko mo laang. Awan pagdanagam. Isin ko adagos, apaman ang makaawidak. Siguradwam laang ama isand mo, Mare. Uraya ka. Ngay, apa yan anak ko? Kasla na stress ka, mate. Ay, makapa-stress mo dayje amari Mimi, tatang. Eh, nawaw. Apa ni Mimay? Wen ata di namutin malagip ti hulog na. Anya. Naranaak ijay paradaan idi kalman. Kat na ibaga na nga isend nanto kano iti Gcash. Ang awan mo. Tiksam ah. Ado ti text ko ken kwa na. Ngam di na pulos replyan, tatang. Ay,
Sakla ti mauma, talaga nga ipos ko ti rupa na iti Facebook. Ay. Day, tati di mo arebay din anak ko. Amangan mo si Kapay ta idarom na. Kasano mga min? Kaslawan bibiyang na. Ay awanan, siyak tumanon ti mang back up iti hulog na kuma. Mag-impake kan sa amin. Makitkitam lang nga rodon, agsaludsud kapaylaan. Ay nawa, sa dino ti papanam aya. Agawid akpay man iti lugar dananang kentatang. Apay mo di mo yung bagbaga kanya. No planong ti agbakasyon iti lugar yaw. Uno, ata parikot mo. Awan mo di kaya't kulaang ti agrelax lakay. Anya, kat no relax ka mo't dito'y balay. Sabali la tamat no iti sabali a lugar ti pagrelaksan. Makaina na da tao. Si kapay laang ti makaamo iti garden Kaano agsubli kaya? Amangan mo't no mabulanan kay jay. Depende Agteksak matlaang kang kano kasanaw. Kaano nga ron ngagbiyahe ka? Inton bigat matlaang. Masapaak tapno sa anak amarabyan. Narigat nga tati marabyan ijay. Naimbag abigat mo, Manong Fabian. Mas tamad kin kamaray. Anyat gagaram. Ni Mari Mimi ko, Manong. Ay nawa, di na imbagakin kaya. Tiyan niya. Di na imbagakin kang agbakasyon iti lugar da. Ay nawaw. Diyak amo ti may papan iti da ita, Manong. Sapay manu ahulugan ti di na nabayadan iti paluwagan mi. Ha? Paluwagan ko nam. Wan, si Mali iti paluwagan mi. Narilisan pa ikit din Ita, di na matin malagip ti agbayad. Ay, una yun day dya tao. So, pwede di na imbagan o kaanong agawid. Ay, ano saklatan ang urayan, Manong? Anyangay nga rod. Nagturit asim mali iti paluwagan. Kat amunang awan sweldo na iti binulan. Kasapulak launay ti cash ko na nangamin idi, Manong. Kat siyempre, naasyanak matkan ko na ata kumari ka nga rod. Sige, takasaritak to no agawid mare. Pasensya ka na. Makitugawak pa'y man, Nana Susan. Nay, siya dinut nagapwam aya. Iti ayan da Manong Fabian, Nana. Singirak ko man ni Mari Mimi. Ngam awan kanumot ijay balayda. Ay, wan. Nagbiyahe, idi pa'y may sangal daw. Adda utang na kun kaya. Adda utang na iti paluwagan mi, Nana. Anya, ay, sakit di ti ma-stress nga agsingir, Nana. Siyak nga mintinang back up iti hulog na kuma. Ay, tawagam wano saan i-text mo. Di nak matreplyan, Nana. No kasta nga awaga kat out of coverage area ka no. Ay, day taki, day. Talaga narigat yung pautang ita panawan. Sika pa yun ti ma-stress nga singer. Ay, nakunayo pa'y, Nana. Hello, Mari Mimi. Nasaya at matasinong batam ti awag ko. Anyat masapul mo, Maray. Agsingira kon, Mare. Jay utang mo iti paluwagan tayo. Anyat ko na, Maray. Diyak maawatan ti ibagbagam. Ay nawaw, jay bayad mo iti paluwagan tayo kunak. Ni islat number 9 ti agrilis ita. Mano ahulugan ti saan mo abinayadan. Naimbag kumamit no adda imbatim akwarta sakbay nagbakasyon ka. Ay na, pasensya kan, Maray. Talaga atyak maawatan ti ibagbagam. Nakapsot ti signal dito'y, Maray. Oo, amok rason mo man yung dayta. Ay, maasarak iti kastang ug-ugayaw. Siyak pa'y laang matiparigatam. Naglukon. Inidip ng ti cellphone na. Kat di na pa'y imbaga no kaanong agbayan. Ay, talaga ang nalaing agrason. Naimbagmat na nagawid kan, Mimi. Ay, agsasadutak nga rod lakay. Ay nawa, kasubsublim lang. Ngam dramaan nak matadagos. Adan samot tan depression ko lakay. Depression mo't nga ibagbagam. Nadepresak iti kasya pa nagsasao ni Marinele lakay. Ay wan, ya utang mo iti paluwagan nyo. Ay, awanan. Ang mga nudyak makontrol ti bagay Ket, mabagtit ka may. Kasjay mo, day lakay. No saan ang masigod ti depression, kat talaga ang mabagtit ti tao. Kaya po, tilay bagbagam may. Agim di depress ka manditan. Agbayag din ito utang mo. Gumatangak man, Nana. Anyat gatangam.
May sabalkot at tinapay no adda. Ay nawaw, apay akas tamot ti boses mo. Ano ka? Nadipresak nga rod, nana. Anyat ko na-depress ka? Wan, kasano mo ngamin ni Marinilay. Singir a singir. Saan a makauray? Ay, kat bayadam nga binati utang mo iti paluwagan yaw. Ay, awanan, nana. No saan a maagapan ti depression ko. Ang mga numabagtita kun a talaga. Nung papasamak dayta, basol ni Marinilay. Anya! Nagawid nga ta ni Mari Mimi di tabalayda, nana. Ay, won! Adama, gimatang iti tinapay iti kalman. Awan ibagbaga na kada kayo? Di ko na kat na-depress ka na kapukan ka. Anya? Anya tintext mo kan kwa na ay no saan masigod ti depression ko. Ang mga numabagtitak ko na napay kanya. Ha? Day tamanan ti rason na? Na-depress ka numanan? Sumati ko na. Rason na lang ang day tanana. Awan karbangan na ang ma-depress. Isukit din ti ma-depress. Kit iso ti adat rason na. Ay kalukwan! Adaak tagsingirak mare. Pangasim amare. Ay nawaw. Anya manen adrama dayta, ha? Ada depression ko, mare. Singir kan tumo ngamin a singir. Dinadaal mo ti mental health ko. Na! Basol ko pa'y ita. Kontrolom ta boses mo, ta nakababain no mangagdagiti ka aruba, may. Ay saan man asyak ti drama ang makas na? Agbayad kakit din iti utang mo. Sika ti makagapo, no apay ana depresak, mare. Ha? Day tamat akanayon ti rason dagiti awanan bain. No saan nga anxiety, ibagada ana depressed da. Nadadaal ti mental health da. Ay kalukwan. Maawatan na kumaa, mare. Ay kalukwan ti gas na. Da kayo ti adat rason na. Ita, da kayo ti ma-depress. Ha? Da kami himat ngay ang nagpautang. Panagkunayo ka de, kat saan kami ang mais-stress iti kastang aramid yo. Awanan, agdinamagan dito lugar tayo ti aramid mo. Mabagtitaksan na talaga. Na, sikapay lang ti mabagtik. Ay nawaw. Anya nga ro ti aramidag. Bayadam ti utang mo iti dadya paluwagan tapno malpasan. Pagbalinin nyo matin arason dito depression oray san apod no ana depress ka. Awan nga ro pagbayad ko lakay. Ken maysa, apay ana depress kayo. Ket da kayo ti adda atraso na. Awan nga ro din amok nga irason ko. Di ka mabutan, iti kasta aramid mo bakal. San ala saya ti kasta? Awan rik-rik na inyo, iti imutang kayo. Inton agsingir da, ibagayo ana depress kayo. Ay naapaw, di yung panunutan na ma-stress mo dagiti nakautangan nyo. Kahit nagbayad ka di mutlag. Saan nga ro tatang? Na-depress kuno day di amimi. Nagpadoktor ka day. Oh, mamati ka mat iti day di ataw. Rason na lang day di a depression. Iso pa'y lang mat ti ma-depress. Kat iso tinakautang. Ay nawaw, baliktad. Sus, kasano nga rodan ang mga kasingir ka no kasta? Singiriklata. Saan ang mabalin nga itarayan na ti utang na iti day di a paluwagan mi tatang. Uy, nangim no mabagtit nga eh. Oho, agin-agin lang day di. Kasano akmat nga eh. Mais-stress akong iti kasisingir kan kwa na. Imunakit din ana depress ngam iti siya. Kat iso ti adda utang na. Bayada kon ti utang ko, mare. Nasaya at mat na panunot mo, mare. Danda ni ma-depress akmat kan ka. Pasensya kan, mare. Agbayad ka ngamin tapno masulbar adagos ti parikot. Di ka agrason ana depress kayo. Da kayo lang aroden ti tiwid. Da kayo pa'y laang matya da karbangan na ama depress kuno. Ay una yun. Saanan, mare? Bidot ko day jay. Liklikam nga minin ti anyaman a klase ti utang. Nang runa pa kat nalakakagayam ama depress no pa nagsisingiran. Kumusta ti depression mo nga ibagbagam, Mimay? Awan day jay, nana. Anya,
Kun kunakla ang dayjay. Ay nawaw, sana nasaya at ti agululbod. Kahit binayada mo, ti udim iti paluwagan yaw. Nalpasan nana. Kasta agbayad ka. Di kay agulbod no pa nagbabayad dun. Saan nasaya at nga ibagayo depres kayaw no agsingiran tinakautangan yaw. Saanen ang maulit nana? Husto nga minan dayta paluwagan kas kadautang. Saan analaka ti madepres? Iswa pa nga asem, tadi mo pagang-angawan dayta depression. Tano madepres ka nga agpaiso, ay awanan Wan nana, saanen ang maulit? Ay nawaw! Sakbay nga aramidem ti may sa abanag, siguraduam akabaalam at takderan. Iti kasta kat saan kanto ang ma-stress. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo padganmi adumdungan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaammo nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite. Awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Oh, anya man ang tibagam, siga Rico. Kasapulak ti kwarta tatang. Ay namo, kwarta manen. Awan lat ibagam no ti kwarta. At dabayadan mi di pagadalan tatang. Awan kwarta kita. Kita ang awan pa kitang danak. Siyak pa'y laang mo ti pagdawatam. Uray manula ang tatang. Awan kunak lang arudan. Kasano nga ruda na makaiksamak mo sa anak ang makabayat. Saludsudan ni nanang mo. Ang mga nadakwarta na dayay. No apay ngami nga ipilit mo tagadal kat awan mo't kwartam. Gaputa kahit ko ti makaturpos iti kolehiyo tatang. No nagtrabaho ka latta kuma, dadda kuma kwartam. Nanang, No kwarta ti dawatam, awan kwarta kriko. at dabayadan mi di pagadalan nanang. Ay nawaw, awan kwarta kunak lang arudun. Dagulit kamat. Apay nga mi na di kay makitangdan. Tapno matulungan dak kuma iti panagadal ko. Di nakpagsawan iti kas na. Tasaan asikatibos iti dayto abalay. Natangkan to mga minti ulong. Idi pay lang ay bagbagaken ka alipate mon dayta adal-adal adayta. Anya? Ni manang mukaren ti pagdawatam. Sigurado nga dakwarta na dayjay tagtrab-trabaho. Ni manang Karen la kanayonen. Isumot ng tinamnamaan tayo ti dayto abalay. Anya ngay nga rod kat iso ti adda trabaho na. Amangan ninton madamdama kat maumamot tayo jay. Ne, anyat aramidam dito'y pagtrab-trabahuak, ading. At da ngamin bayadan medyo pagadalan manang. Sana ka makaigsam no saan ko ang mabayadan day jay. Anya? Kurang asa nga ribo day jay manang. Dananang kang tatangay. Di mo impadas, tinagdawat kadakwada. Awan ka ngumati kwartada manang. Ay nawaw, awan laa ka na yun ng tikwartada. Makaunt da nga rod kanya kitay. Apay ka nung ipilit ko tagadal. Ay, iti kastoy ang mapaspasamak. Kat kaslapin mo sa'y matlaangan, dagiti dadakkel ta. Sige, mabiit laang taalaag tiwalit ko. Agyaman na klaunin manang. Di ka matanagan. Bumawi aktukin ka nung makaturpusak. Naimbag abigat yun, Nana Saling. Kastamot kun ka, Karen. May saman abalkot at tinapay, Nana. Sa dino ti papanamaya. Agtrabaho ak manen anana. Masapa ak, tada kami ti agluto ita. Una yan agasat yung agkabsat, balasang ko. Kasi kayo umot,
Takas tamot dagiti dadakkel yo. Kasla don kendon niya ti pagkit-kitaan da iti bagita. Oray marigatan kayo ket relax dalaeng. Kasla si kamot tentinan ni Rico akabsat mo. Ay, nga rod nana. Awan pa'y kunada at tulungan dak amang paadal iti kapsat ko. Di kayat da siguro ket isuda ti pagserbian yaw. Ang aganos kailaeng agkapsat. Adan tumulaeng. Agbungan to dagiti sakripisyo yo. Ano sam asuportaran ti kapsat mo balasan ka. Wan nana. Aramidak amin akabaelak tapno makapagturpos ti kapsat ko. Asino di imawag, Castro? Ti kumparek, kasangay ka no ti anak na ita. Rumor ka nga rod? Ay nawaw, kapilitan Libre tayo, Jagat. Okay. Sigagay, awan pa panap. Rumuarak mo't lang, inton madamdama. Awan mo't aramidak dito'y balay. Umunak nga rodayn. Titulbag ilimang munto iti paso. Tapno makitak adagos. Amangan ko na masapsapak nga gawid gumitisi ka. Wen, amok daytanan. Saan na masapol nga ulit-ulitem? Ni Karin nga gayam. Nagtrabaho man na. Nasayat man nga runo kasta. Tapno at dama igatang iti bagas. Sige. Agrubuhat ako. At dala ako soft drinks dito, nanasaling. Ada, ngam saan akong nga papautang. Ano, bayadak tumot lang. Kaanaw, no agsweldo ni Karen? Na, awan mo't siguro dakas na no ikanak ni Karin iti kwarta. Ta anak ko mo day jay. Nagbain kayo umot ka dagiti anak yu Ano, kasalat na kahit mo asawa na. Talagang ada. Napigsa kay pailaang agtrabaho. Ngam di umot kaya ti agtrabaho. Iso nga ron nga trabaho ni Karin. Tapno at dalamutan me. Di kay mabay, niti kasta nga aramidan niyaw, napigsa kay pailaang, ngam ti anak yumutan, ti mang palpalamot kada kayaw. Isupay ti mang papaadal, iti kapsat na. Kasla doon kandun niya kayo umutan nga agasawa. Nga, hindi ka man nagsaot ti kas tatawa ng mom. Adamo, nga main, makit-kitak tar aramidan niyaw. Mabanban na nga trabaho jay anak yaw. Sayda, relax kayo laang, adadakil da. Nagpamilya kayon sa laang, may tapno adda ibabaon niyo. Na, soft drinks lang tigatangak. Nagadumot ng bagayo. Ayun nawaw. Ha? Itakay man lang. Adda lang kumakarne ti baboy, nana. Adda, 350 per kilo. May sa kilo man nga rod, nana. Ti bayad mo nga Siya anak nagpapautang ita, Elsa. Pakilista pa ilang kinikaren, nana. Bayadan nanto no agsweldo. Ay, nawaw! Awan utang di Karen dito'y istor ko. Apay matakas tangay. Iutang yu pa yun ti sweldo ti anak yaw. Ay, nanana, awan dakas na, tada kami mo tinang padakal kan kwa na. Napigsa kayo pa'y gamapaya diyo kaya ti trabaho. Ay, nawaw, agraman day taabanag, pakibyangan nyo. Wala, tamaas siya naklaunay ang makakitkita iti kasasaad da Karen kan Rico. Nang runa ni Karen, trabaho at trabaho. Kita tibagina, saan mo tan alumukmag? Rumbang lang ang trabaho, ta saan mo tan nga ubing? 23 na day jayon, nana. Anya kayo a klase nga inakan ama. Ay, pasensya ka na, nga mawanan sa anak nagpapautang. Di saan lang matada kayo, katyaday store na. Nakabaybayag kayo mat amang ilukat itiridaw. Apeng amin anarabyan kayo, nanang. Una, tado tinagistoryaan mi iti kumarek. Addain sangpot ni manang mo apang rabyan tayo. Natenglaang taysot iman na yan ti kwartana. Ay, una yun. Natang pailaang mat. Di pa'y magumatang itinaimas nga ipasango na. No kayat yu tagsiday tinaimas, agtrabaho kayo. Saan ka ti sweldo ni manang tinamnamaan nyo kintatang? Agtal na ka man si Kariko. Kaya't mula ang amasulo ti kwarta ni manang mo. Iso akasta ti bagbagam.
Awanan nanang, nukas tala ka na yun. Ang mga nulumasinan ni manang. Isula ang ngamin tagtrabaho para iti dahi ti pamilya. Kasla dun kan dunya kayo kan tatang. Talaga aman nakibiyang dayjay abakit saling. Abayad. Jak magustuhan ti rumrumor itingiwat na. Pakibiyangan nala aminan, agraman ti saan ta pa nagtrabaho, pagparikutan na. Ay no, manay. Inrugi naman nga ruden lakay. Masurunak iti dayjay abakit. Idi na minsan nga umutang ako maiti karnit baboy. Nagaduan sa una. Idi na ranaak ijay paradaan. Isulat ta. Umapan lang dayjay. Awan ngamin anak na iso akasta. Ay nasaan laanam na minsan nga inaramid na tikas niyay. Namin adon adaras. Ha? Maumaak lang talaga ang makangag dayaba ka. Aywan, magsasawam mo't bakit? Awan bibiyang na no relax ka lang. At dangarod ni Karen nagtrabaho. At da Penrico, nagtrabaho da adwa. Kaslata doon kan dunya talaga. Kumusta ka matun dito pag-abanga manang Karen? Kasi ti apo, nasaya at mat. Natal na ti biyag ko dito, ading ko. Anya nga minan ti ko nam agagaram? Naipasak ti thesis ko manang. No kasta, agturpos kan iti kolehiyo, ading ko? Huwan manang, makatrabaho ak matun. Ay, nawaw. Congrats, ading ko. Kalpasan ti manu atawan, agturpos ka matlaangan. Asino nga iti mangimarcha kanyak manang? Ha? Sika, ano asino ti kayat mo? Sika ko manang? Kayat ko ngam amangan no adda maibagadanan ng kantatang. Apay kumakat, sika mo titimulong kanyak. Sika titimmakder nga amakin inak, nga uray si bibiyag pa'y dagiti datakkel ta. Sandamot ngamin ama pang namnamaan. Kapilitan tadon ken dunyamot ngamin dananang kantatang. Sipod pa'y ide, saan dan ama pang namnamaan. Agturpos ka mo't gaya man, Rico nakong. Uwen, nanasaling. Agturpos ako niti kolehiyo, baba niti tulong ni manang ko. Congratulations, nakong. Agyaman na klaunay, nana. Ay, wan gayam, numalpas ti programa yaw. Dumagas ka dito'y istur ko, Ha? Apay ka din, nana? Dated ko kan ka. Anya day ta, nana? Secret. Basta umay kanto dito'y balay. Nana, may sa sardinas man? Anya pa'y. Day talaeng. At titibayad ko. Tapno awanan ti ado sa uyo. Ay, wan gayam. Graduation ni Rico ita, saan ka day? Imayak tapno gumatang. Saan at tapno agpa-interview kada kayo? Ay, nawaw. Apay matadi kay napan. Graduation lang mo day ta. Laang ko nam. Numapan kami. Awan mo't lang aramidin mijay. Agbuya kayo May mayatan dagil ilad. Ngam timabanog nga agtugtugaw ijay. Anya. Ito yung ti sardinas agad Garangag. Amangan mo yung itong madamdamak at anyapit ipapanan dito sa saritaan. Agkapi ka pa'y aading ko. Ay na, agyaman ak manang. Anya nga iti ko na dananang kantatang idinagawit ka kalpasan ti graduation nyo. Awan mo't. Ay, talagang awan bibiyang da. Nakunampay manang. Awan pa'y ngaming kwartak. Iso siguro akas jayda. Kaslak tupay angin ni Jabalay alabas-labasan dalang. Ay, di ba lilatan Ti trabaho nga inaplayam ngay, naawat ka? Saan pa'y manang? Ngam amok kan mariknak ama awatak manang. Ay kat nasaya at ano kasta, tapno adamot pagtrabaho amading ko. Makaurnong kamutan iti bukod mo akwarta. Ikanak man iti kwarta si Kariko. Ha? At damot gaya mong trabaho. Adda, ngam sa anak pa nagsweldo nanang. Ay di ka man nagululbod. Itala nga dumawatakan ka, imutan nakpay. Pudno ti bagbakak nanang. Sa anak pa nagsweldo. Ay nakaimimot ka. Ape kasta kayo. Kaslabak nang ti panagkita yo kada kami kin manang Karen. Naimbag pa ni manang Karen. Man nakawat. Sa nakas kada kayo arupat kwarta. Di nakpagsawan iti kasta. Tauray anyat ar aramidam. Syaklat tatinam.
No kastamot lang gayam. Ag naudaklatan iti ayan ni manang. Naimbag ijay ta nataltal na tibiyag. Anya? Rico! Rico! Ikan lakman iti kwarta. Awanan ni Rico dito'y balay. Ay no. Apay nga awan. Sa dino tinapanan na. Pimanaw na. Na. Apay ka ro apay manaw. Ag naid ka no iti ayan ni Manang na. Tanataltal na tibiyag na ijay. Na. Ita ang makatulong ko ma. Pimanaw mo ten. Apay di mo linapdan. Agungot da ijay no lapdak. Oo na yung dagit ang anak mo. Agpadat ang awan sir-serbida. Di daan mo ti tumulong ka nagit itatakal da. Naibusan ti bagas Castro. Awanan isaang ta. Ay no. Apay mo ta di mo yung bagbaga. Kasano, kat awan mo't bibiyang mo. Na. Kasalabasol ko pa ita. Tangay sikat ti lalaki. Sikat ti agdiskitar iti isaang ta. Dari ko ken galing ngay. Agdawat ka katakwata. Amangan no saan amang tadagijay. Amumot akagurgura data. Oo na yung dagit nga inanak. Agdiskitar ka man kit di iti maisaang ta ni. Mabisin akong. Ay, nanasaling. Umutangak man. Kas makita maet. Man manulaangan tilakaw. Malugi no pautangan kayaw. Alamutin anana. Awanan isaang mi. Ita nga awanan dagiti anak yaw iti puder yung agasawa. Awanan. Agparikot kayaw iti isaang yaw. Di yun tumot mo ti dumngag. May sakilo abagas na ang tigagarak nana. Saan a sermon? Awanan. Talaga na umadan kada kayaw. Kat kita. Saan ang mabalin nga ag-feeling doon kan doon niya kayo. Tagbisin kay talaga no saan kayo nga agtrabaho. Amumi day tanana. Saan ang masapol nga iparupa yo. Anya nga rodyor orayan nyo nga ay. Agtrabaho kayo Wan, agbiro kami iti pakitang danan mi. Nipilaw ijay laod. Agbirbirok dayjay iti agtrabaho iti poultry farm na. Ag-apply kayo kin nila kay mau. Tapno saan ati kwarta nagrigregatan dagiti anak yaw tinamnamain yaw. Napigsa kayo pa'y mag... Nakasaritak ni Nana Saling. Kat naibaga nga imutang kanudanan ng kentatang iti store na. Anyat inutang dangay ka no? May sakilo abagas kanumat. Naibos siguro di ginatang mong abastumi idi. Usto tapno mapilitan da nga agtrabaho. Sa bagay mo't kid di manang. Hay, feeling don kan dunya damat ngamin. Gaputa makitkita da nga ada trabaho ta. Day tamat laag daw dawatan ti aramidan da. Di da mo amarigrigatan tamat. Balang agnakam damutan manang. Kabailan da pa'y mo't agtrabaho. Anya ti kunan ni Tata Pilo. Kasapulan na pa'y tagtrabaho iti poultry farm na. Wan kanula kay. Imbagam nga interesado ta. Wan, mapantakan no ijay inton bigat. Ta isuro na ti aramidan ta. Masapat ang aruda maturog. Tapos saan ta maladaw inton bigat. Wan masapon nga agtrabaho ta. Ngamin, awan mo't namnamaan ta kadagiti anak ta. Di tayo da mababalaw. Nakapay alimasin da bakit. At damot lang nagkurangan takas da dakkel da. Dusatan sa amat tanda ito yung mapaspasamak kadata. Bakit? Ay, nawaw! Kas naganak, aramidan tayo ti pagrabangan tayo kadagiti anak tayo. Di tay agbalin nga irresponsable. Suportaran tayo ti anyaman nga arapaapda. Iti kasta kat adamang taripato kada tayo inton dumtang ti aldaw asaan tayon ton akabailan ti agtrabaho. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.